Salmu numaru 3. Salmu di Davidiu quand'ellu fughjia davanti à u so figliolu Absalon. O Signore, cum'elli sò numarosi i mio nimici, chì multitudine s'arrizza contru à mè! Sò parechji quelli chì dicenu riguardu à mè: Più salvamentu per ellu voltu à Diu. Ma tù, o Signore, sì u mio ricoveru, sì a mio gloria è rialzi u mio capu. À voce alta priongu à l'Eternu è mi risponde da a so muntagna santa. Mi chjingu è m'addurmentu, mi svegliu chì u Signore hè u mio sustegnu. Ùn temu di fronte à i populi numarosi chì mi strignenu d'ogni latu. Arrizzati, Signore, salvami, o mio Diu, chì schiaffitteghji tutti i mio nimici, spezzi i denti di i cattivi. A salvezza hè di fiancu à u Signore, chì a to benedizione sia nant'à u to populu.